Bismillahirrahmanirrahim. Suratus Sajdah utawi iku nerangno surat Sajdah makkiyatun wa hiya salatuna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim tanzilul kitabi la raiba fihi mir rabbil alamin. Makkiyatun te surat Sajdah iku bangsa Makkiyah. Niki surat sing nerangno pentingnya sujud. Wa ya te Sajdah iku salatuna iku 30 apane ayat-ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Utai Allahu a'lamu dasing berso bi muradi iklan kersane Allah bihi kelawan dawuh Alif Lam Mim. Tanzilul kitab utawi turune kitab. Ayo Qur'an iki dadi turune Qur'an. Iku la raiba iku ora ana kemamane maujud. Mubtada unte dawuh tanzilul kitab ku katerjeb dadi mubtada. Syakka tegese ora ana kemaman kumujud fihi ing dalem tanzilul kitab. Khobar nute dawuh la raiba dadi khobar awalan kang pertama. Turune mir rabbil alamin saking pangerane wong sak alam kabeh. Utahe rabbil alamin khobarun dadi khobar sanin kang kedua. Am yaqulu naftara ebal ayaqulu naftara. Balik pada komentar sapa kufar, komentare istarohu gawe-gawe sapa Muhammad ing Quran. Muhammad jenenge gawe-gawe sapa Muhammad ing Quran. La, manane la yaftari Muhammad. Muhammad ora bakal ngarang Quran ra iso gawe-gawe Quran. Bal wa bali utawi Quran iku al-haq iku barang sing hak sing nyata. Dia nyata wujudnya, dia nyata cita-citane ini maknane hak. Mirrob dikasangin penyerang sira. Litung sira supaya ngekei peringatan sira. Mati pura maknane ngekei weden-weden sira, ngekei peringatan sira iklan hadal kitab. Kauman ing kaum. Ma ata kang ora teka hum ing kaum sapa minadirin, sapa wong sing ngekei peringatan. Utema nafiyatun nafiya ing komplika sange jenenge sira. La alagum menawa utawi wong akeh saka kaum yasadunan untuk petunjuk sapa kaum dihindarika sebab oleh ngekei peringatan sira. Allahu ta'ala aladidza. Kala kok kang gawe sapa lagi? As-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan gawe ing bumi, wa malan perkara bena rumah kang antarane samawat lan ardh. Digawe fisit tati ayamin ing dalem 6 dina. Kami 6 tahap, pokoknya 6. Awaluha di kawitane sitatu ayam iku al-ahad iku ya dianggap dina ahad. Wa akhiruha di akhire ayam iku al-jumatu dianggap iku dina Jumat. Ora usah takokno, dari sira ngono dina cangkem elek ana kula jake, soalnya anggap ae kawitane iku. Anggap ae akhire. Coba takokno. Dari sira orang ana almanak. Gue tak paham dan kemelek. Wong kadang ora paham tapi iso ngritik. Zaman akhir wong ora paham tapi saged nopo. Dadi ngeten kula terangno. Dadi Quran iki didhawuhna pangeran zaman aja. Lah sing didhawuhna pangeran wis ngerti nek pikirane wong somben gawe dunya iku ana dina. Angger dina pertama ya wong nyebut ahad. Ahad manane nopo? Pertama. Kata Arabi kedua itu Isnaini, ilat Jawa jadi apa? Nah, hari ketiga itu ya Sulasa, Salasa, terus ilat Jawa, Selasa. Hari keempat itu Arbi'a, ilat Jawa. Orang Jawa itu pinter. Tapi pinternya separuh, ora fase, no? Nak fase ya Arbi'a, mereka takdir apa? Dino Arbi'a, Dino apa? Sulasa. Terus Kemis yang kata Komis, Kemis itu komisun apa? Kelima, terus darah nih. Nah ketika sebetulnya hari yang Allah bikin itu hanya 5. Finishing itu Jumat. Jumat itu finishing. Jadi semua yang sudah jadi dievaluasi ulang, disempurnakan. Terus jamek itu
evaluasi total. Paham ya? Kayak tahun saat ini gitu, evaluasi total ben ora rubah meneh. Nah niku diarani jamek. Jamek terjadi napa? Jumat. Bareng Jumat iku dina niku 6. Mau lagi ketemu kira 6 boleh. Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat 6 kan? 6 itu setu pangerane cerewa apa-apa. Dari orang Yahudi pangeran kesel istirahat. Nah, terus dina Sabat. Sabat itu dina apa? Istirahat. Mulane wong Yahudi ku yo prei. Tuh, ngene kan nuntut prei itu koyo wong nopo. Yahudi. Ngene kiai-kiai iku mau prei itu kok mirip. Jadi pangeran wis bar tapi dina kudu 7. Padahal hakikate sing kanggo iku mau 6. Iku nunjukno nak nganggur iku peristiwa sing mesti nglingkupi manusa. Paham? Mengane wong nganggur coba nyek nemen-nemen. Kok bukti kudrahe pangeran, rahmane pangeran sing nganggur ya kok urip, paham ya? Pakar-pakar mikir carane, mikir dunya, jebule sing mati wong sing tawa nganggur. Berarti wong sibuk diburukno wong. Nah, Sabtu akhirnya dina libur. Mane pangeran duka ketika wong Yahudi darani Sabtu itu pangeran kesel terus napa? Napa? Istirahat. Mane apa duka? Duka ning wong Yahudi terus Sabtu iku dina sing enak darani Sabtu aku kesel dari pangeran. Kowe kudu kesel pisan, aja duwe aktivitas. Wong Yahudi diharamno kerja di napa? Masuk diharamno berburu ikan di hari napa? Nah, kunane kuno itu pangeran dadak nak nyoba niku. Ya nyoba. Dina Sabtu tenggene Israel mriku. Sakniki dadi negara Israel napa negara Palestina. Pokoke negara kono. Yo muni negara Israel berarti kang ngakoni eksistensi napa? Israel. Kang ngakoni Palestina wong dari PBB ora napa. Pokoke ndir kono. Pokoke ndir kono Palestina bro. Israel. Nak dina Sabtu iwak niku kathah. Iwak kathah. Nah, ahad, tapi diburu wis ra ono. Yahudi buru setu, ora oleh pengiran. Yahudi dake dikai parit-parit ning dina setu. Tapi ora iku dene. Ora nopo? Ora jupo. Jadi dikai parit-parit dibakan tapi ora jupo. Tapi iwak ora iso balik ning segara dijupo ahad. Dene takoki pengiran, "Lah kok golek iwak setu-setu boten Gusti boten kula pendet to." Tapi kok jupo ahad. Nggih jupo ahad, sementing boten. Terus akhirnya wong Yahudi ku wong sing tukang ngakali, napa? Tukang ngakali. Ana yang gara wong cerdas iku disebut wong napa? Yahudi. Yen pangeran mawon badhe dijak niku delian. Ana terus kata ulama sing turunan Yahudi sing ngarang kitab yo model dagek ngoten. Sampeyan niku wong sing ngelah zakat. Misale kowe di wedhus 40 kan wajib zakat itu. Iku nak akhir tahun 11 itu. Iku ora wajib. Perkarane syaratnya haul sedurunge sempurna setahun. Mbok sembelih atau bodol. Iku sampeyan jarine iku pangeran mlebokno kowe ning tong terus dilebokno neraka. Nah pangeran takok, "Gusti lha kula mboten salah wong dereng wajib." Ora cuma mlebokno tong. Tapi kula teng jero, tapi tak lebokno tong. Jadi kena ngelah ya pangeran apa? Ngelah disebut wa makaru wa makarapa wa wa khairun apa? Nah. Lare tiyang ngaji sejarah. Jadi kunane kuno niku wong niku ngakal. Ora ana pikiran tuane manusa kaya ngakali. Jadi ngakali iku ora wong politikus saiki wis do pinter-pinter, tapi mun niru. Nabi Yusuf niku dipateni, niate keluargane dipateni. Singkat cerita, bareng dicemplungno tenggene sumur, itu dulure Nabi Yusuf ya pura-pura koyok-koyok sing mangan serigala. Niku ngakali nopo. Apa? Bilang ya abana kita ini dolan tenggene hutan. Fa'akalahu dir. Ya gayane tenanan wajah ala komisi bidamin kasih. Mereka membawa nopo? Darah. Jadi kambine Yusuf itu beremotan nopo? Tapi mulai dulu kejahatan itu nggak ada yang sempurna. Mulai Nabi Yakub ngenyek, niki dipangan serigala. Jadi Nabi Yusuf, kok pinter serigala yang di akhlak. Tapi mangan anakku kelabine dicoplok se. Lagi anakku apa? Dipangan. Mereka bareng didelok ora ana sing sobek. Mesti nak diterkam serigala kan bajunya. Lah iku lali kan ora apa?
Orang nyobek-nyobek baju. Lan Nabi Yakub boleh gosok kok akhlaknya kok apik sih kalian. Sampai mangan anakku kok nyoplok lagi nih, terus lagi dipangan. Mana iki gak apa? Gak apa? Sobek. Akhirnya anak-anaknya sadar, jebule pinter jenengan. Terus akhirnya ngaku nak. Jadi kejahatan mesti gegabah, mesti ada petilasan atau asar sing ngetokno nak dekne iku gak sempurna. Tetep ana asar. Ane Quran disebut wajah ala komisi bidamin. Jadi terus sekolah bal sawarat lakum anfusukum napa amro. Pasti ini rekayasa sampean karena Nabi Yusuf, Nabi Yakub tahu apa tadi jubah atau baju yang dipakai apa. Nabi Yusuf itu enggak sobek sama sekali. Makanya teori kejahatan itu dulu nabi-nabi pinter. Mulane saiki santri goblok itu kriminal tenan karo dosa gede. Nggih goblok itu dosa gede. Mestine sing pinter ku santri. Riyen ono perawan, rondo edan. Nggo edan tenan lho. Cara saya ono alate, kalau sak masjid itu tes edan tenan. Orang ngomong untuk kiai tes edan tenan. Wah riyen ono wedok ayu, rondo edan waras ora. Dikoloni wong papat. Wong papat iku apa? Tokoh agama, tokoh apa ora ora pokoke tokoh. Mau tokoh agama kan yo ora kiai, zaman iku agamane yo ora apa. Wes bareng akhirnya cah itu meteng itu hamil. Dilapor Nabi Dawud. Nabi Dawud itu dilapori wong papat iki oleh muni iku kok seksine papat nak cah wedok iku zina. Ya nyalano cah wedok iku. Nyalano terus ya wes nyalano pokoke wis hamil. Berarti kan bukti napa? Zina. Terus Nabi Sulaiman itu, buatan ini kalau cerita, Benjamin ngerti betapa para nabi ini pinter. Mesti penjogo agama ini pengiran, itu syaratnya pinter. Pinter itu buatan goblok, orang itu pinter banget, pokoknya buatan goblok. Terus Nabi Sulaiman, jadi investigasi terpisah ini pertama yang ngelakoni Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman terus takut. Nengarepin Nabi Dawud, gue jenengan takut diri janjaran, lah kok meteng? Dari paling di kumpuli asu deh. Nabi Dawud yang ngandel lah, yang segini papat, tokoh bisa. Ya wes nang ngono sing wedok kudu ditakdir wong kok gelem didemeni apa? Kowe ora tenan sing demeni asu yo jare. Nggih, Nabi Sulaiman nyeluk sitok-sitok. Asune rupane piye? Kan yo pertanyaane abang deh. Sitokne takok. Ireng. Mestine ora ono dijawab ungu ya. Asu ora ono sing ngono. Empat iku pertanyaan jawabane asune warnane beda-beda. Akhirnya Nabi Sulaiman ngerti, empat itu empat-empatnya pelaku. Iku nunjukno anak Nabi ora kena dibodohi. Jadi Nabi itu ya lugu, umi, tapi punya kecerdasan nubuah. Ya seorang lagi punya kecerdasan apa? Nubuah. Ini penting kalau atur nomor ke zaman akhir itu sing ilang kecerdasan. Jadi doa sidik amanah tabligh fatonah, tapi fatonahnya itu hilang. Makanya sebetulnya begini, kalau terang, sampai kudu nerima ilmu kulo. Dalam konteks ini harus nerima. Sebetulnya kalau semua ulama itu berfatwa gini, kalau kamu perang fisabilillah dan yang kamu bela pasti benarnya, misalnya Rasulullah yang kamu bela pasti benarnya, itu kamu nggak boleh ingin mati syahid itu nggak boleh. Karena kalau kamu ingin mati syahid, artinya kamu ingin mati, dan kalau kamu mati, artinya kamu ingin pasukan Nabi berkurang. Ning dinggon wong iso bela agama ku nak urip. Nak ke mati kan berarti misalnya Nabi di pasukan 100 gara-gara koyo ambisi syahid. Terus kalon sitok jadi 99. Kalau yang pikiran kayak Anda 100. Entek. Kalau yang pikiran kayak Anda 50 ora. Wes ngono mau kowe egois benang mati nang bus warga nang loni widadari kan mesti utek temu ngono iku. Wong dunya ya bojo elek, cerewet kan tenang mati nah. Nah. Tidak boleh. Cuma agama membolehkan orang ingin mati saya itu begini loh. Perang itu tenanan, nanti toh nyawa mau mati rapopo. Itu jenenge wako adimnan, tapi tidak wako akosdar. Jadi saya bilani Nabi wani mati. Tapi ojo kok niat mati, niatnya nulung Nabi. Mereka kena mati berarti ra iso nulung. Sehingga kalau sampean misalnya melakukan sesuatu yang sampai mati, justru dengan mati berarti akhir dari sejarah Anda.
Lah agama itu tidak mau seperti itu. Ya ini penting kalau atur. Jadi sampean kudu ngerti. Ya. Agama itu dipikir ulama. Mergo ulama itu niru para nabi ku mikir. Contohnya ngeten ya. Nabi Sulaiman niku ana cah wedok kakak adik. Anake padha-padha cilik. Cah cilik raine ra mirip-mirip. Nah, istiwa ini kan ana bedane. Dikriting iku ora iki pesek iku ora raine kan beda. Cah cilik kan mirip. Singkat cerita bareng sing sitok dipangan serigala. Ya dipangan serigala. Iku adike iku anake iku sakjane sing dipangan serigala mengklaim nak sing dipangan ku anake mbake. Singkat cerita mbek Nabi Sulaiman, ambek Nabi Dawud dibenarkan klaim yang salah tadi. Singkat cerita, seketika dikonfirmasi ke Nabi Sulaiman, dari Nabi Sulaiman, saya ambilkan besok, nanti anak ini mau saya bagi dua. Wah, akhirnya, sing bener-bener di anak itu jerit. Ampun, pun kayak niku mawon adik kula. Sing adike tenang-tenang ae. Akhirnya dikekno sing nangis jerit. Gak mungkin seorang ibu anaknya disembelih tenang-tenang wae. Artinya punya kecerdasan. Adik emang pas sampai dibagi loro tenang-tenang wae. Sing mbayune jerit-jerit. Sampai Nabi Sulaiman diputuskan sing jerit-jerit. Karena ini yang sesuai definisi seorang apa? Ibu. Oh berarti sing dipangan yo anake sing cilik. Mosok anake apa disembelih kok tenang-tenang wae. Ini kecerdasan nubuwah. Makanya kenapa sahabat-sahabat pilihannya Nabi itu ya jarang kabundut di medan perang kayak Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Kamu jangan terlalu membela yang syahid berlebihan sehingga seakan-akan yang tidak syahid itu tidak hebat. Jangan seperti itu. Bisa saja yang nggak mati ini memang dipersiapkan dari Nabi sampai Nabi wafat mengganti perannya kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi agama itu harus diukur dengan ilmu ulama. Jangan karena kamu ngaji bab syuhada seakan-akan yang paling keren itu yang mati syahid. Ya oke, yang mati syahid itu luar biasa hebat. Tapi nyatanya Abdul Sahabat Abu Bakar jadi orang dohir nggak kabudut syahid sampai dari Nabi wafat sampai meneruskan perannya siapa? Rasulullah. Begitu juga Umar, Utsman, Ali. Karena tadi sahabat-sahabat itu bukan tolabus syahadah dengan makna maktulal kafir. Sama cari nanti di tafsir Munir. Sing wala tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi nabu amwat atau sing ayat wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi nabu amwat itu kan diulang beberapa kali. Saya ulang lagi ya. Dan sampean punya tradisi pakai pikiran ulama, jangan pakai pikirannya sampean, kan error. Orang itu enggak boleh perang dengan niat tolabus syahadah, mencari mati syahid. Karena tolabus syahadah kalimat ini bisa diganti maktulal kafir. Kowe perang mbek wong kafir. Ketika kamu mati itu pembunuhnya siapa? Kafir. Berarti kamu berstatus apa? Maktulal kafir. Orang yang dibunuh orang kafir. Dan itu bisa diteruskan dengan status Anda maktul, berarti Anda tidak iso nderekno kanjeng Nabi. Tidak iso bela-belani Nabi. Maka yang benar adalah kalau perang-perang saja kita belani Nabi mati-matian meskipun nanti jadi mati. Jadi mati itu katanya meskipun. Karena dalam kaidah fikih yuhtafaru dimnan mala yuhtafaru qasdan. Kita ini warani mati itu dimnan. Konsekuensinya mati pun tak lakoni. Tapi aja dadi qasdan. Utang akeh BPKB bulet bojo wani apa-apa jatuh tempo ana perang. Jaliminane mati syahid. Wah iki wae cocok. Nyaur utang mbek mati syahid itu abot nyaur utang satu mati. Terus perang tenanan. Wah yo kacau. Di ulama itu dipredeli sitok-sitok carane ngarang tafsir itu. Mati syahid itu artinya maktulal kafir. Kalau kamu maktul berarti kamu tidak bisa bela napa Islam. Mulane donga njuk mati bareng kok sampean ora oleh. Iki anane sampean itu penting. Bojomu paling gak rondo lah, lumayan lah. Jek ana gunane gitu. Enggak boleh. Ini penting saya utarakan karena sekarang itu orang tuh enggak mikir fatona. Makanya kata ulama, nggak ada rasul yang mati di medan perang. Rasul ya, bukan nabi. Nggak ada rasul yang mati di medan. Karena tadi, dia maktulal kafir itu udah keren kan kesannya rasul ini nggak dilindungi Allah. Ini ada musuhnya Allah mau membunuh rasul, rasulnya kebunuh. Kesannya kan nggak terlindungi. Meskipun kalaupun terbunuh, nggak mengurangi hormat kita pada rasul. Tentu nggak ya, nggak mengurangi sama sekali. Tapi dia kan
Tadi maktulah. Makanya ngaji itu yang khatam. Jadi ya oke kita ingin syahid, tapi dengan tidak cara seperti itu. Kalau syahid niatnya tadi apa? Meskipun terjadi syahid, tapi jangan pokoknya aku nang perang, aku nang mati syahid ini dunia loro kabeh. Sebelum urusannya ini mergo keselen urip. Napa? Loro. Tidak boleh seperti itu. Makanya Nabi ngendikan masyhur doa itu sering saya baca. Ya Allah, berilah saya rezeki hidup, maka nanti hayatu khairan li, selagi hidup itu lebih baik bagi saya. Tapi ketika mati lebih baik ketimbang saya, ya sebaiknya saya mati. Itu doa yang umum. Ada doa yang lebih spesifik. Ya Allah, ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Ya Allah, jadikan hidup saya ini anggap saja tambahan dalam semua kebaikan. Kalau mati saya anggap saja akhir dari segala keburukan. Mulane sampean saleh fasik, tukang korupsi, tukang bodoni wong, bodladus. Mestinya kalau mati itu sing seneng. Senajan to orang tobat, tapi nek mati sing seneng. Ya Allah, matur nuwun badhe jenengan pateni sakniki. Meskipun kula dereng tobat, setidaknya dengan mati ini tobat otomatis. Wong nek mati kan gak iso zina, ora iso maling, ora iso korupsi. Makanya saya berkali-kali, sebenarnya mati itu bagus karena mati itu akhir dari segala keburukan Anda. Bukan sekedar keburukan Anda sudah lewat, potensi bakat elekmu ya berakhir juga. Wah ini kan bagus, no? Mana kayak alim nak mati, senajan contoh minum nopo oplosan, saya gitu. Ngomong ratiri mau saya apaan yang mati? Maksudnya saya ini berakhirlah semua kejahatan dia. Maka ini menjadi saya. Nah jadi dia tahu diri, ngerasa nak jahat, saat ini mau mati berarti saya. Jadi maksud wal mauta rohatan li mingkuli syarrin. Jadikan kematian ini akhir dari segala nopo keburukan. Nah itu nabi. Jadi semuanya nabi nak ngendikan bil ilmi. Begitu juga misalnya jenengan neng omah serati duit BPKB neng gadean terus melarat bojo judes terus neng kamar delok tikus liwat. Ngitung reng, orang Jawa nak sempat ngitung reng. Itu kalau yang ngomong mursyid atau orang baik yang papan atas, mesti ngomentari timbang lamun atau bogo tahajud, timbang lamun atau bogo maca yasin, timbang lamun atau bogo wiridan. Oke itu memang iya, bagus. Tapi uang nak bingung ngoten kan wis, jadi bingung. Tapi nak cara kula sebagai orang usul fikih itu bagus. Baru kayak delok tikus kira delok wong ayu sing haram. Saiki delok tikus sampai delok pupune wedok haram. Delok pupune itu bagus sing didelok tikus, ngerti ku ora haram delok tikus. Menghindari yang haram melihat yang halal. Sehingga dalam teori usul fikih, orang mukmin itu potensinya bagus semua karena setiap melakukan barang mubah pasti di saat itu meninggalkan barang haram. Misalnya kok kowe ngaji ini, nggak bisa dihukumi sunat, harus wajib. Coba kalau kamu saat ini di tempat-tempat yang ada maksiat, ada perempuan buka aurat, ada apa-apa, kan maksiat. Sekarang meninggalkan maksiat itu wajib apa sunat? Wajib. Berarti delok tikus wajib apa sunat? Wajib. Karena dengan delok tikus berarti ra delok maksiat. Berarti delok tikus wajib. Tapi kan ya aneh, misalnya kiai fatwa, delok tikus wajib. Ya. Tapi nak fatwane diwale, ninggal haram itu wajib. Lah ninggal haram pas delok. Oh, berarti delok tikus wajib. Itu kan. Lah itu makanya sampean kalau ngaji usul fikih, jenenge kitab Lubul Usul karangan Syekh Zakaria napa Al-Ansor. Itu ada kaidah gitu. Ada ulama yang berpendapat mubah itu tidak ada dalam bagian hukum. Umumnya orang bagi hukum kan wajib, sunat, haram, makruh, orang sing nambahi khilaful ulama. Itu besar penting lagi. Ada ulama yang mengatakan mubah itu tidak ada. Saya ulang lagi, mubah itu karena setiap orang melakukan mubah pasti di saat yang sama meninggalkan keharaman. Padahal meninggalkan haram adalah wajib. Maka melakukan mubah berarti wajib. Ya jajal misalnya bumi itu ada dangdutan yang seronok. Kowe nak melek kan bertarung. Delok ora, delok ora. Ora delok kesempatan, delok ora kiai kan bingung. Terus kowe turu. Turu itu kan mubah. Turu tangi-tangi kowe delok wis bar. Terus turumu ini kan berarti ninggal sekian maksiat delok wong wedok sing ora mahram sing haram. Terus turumu darani sunat kuwi ya wong ninggalno barang.
Jadi pas turu itu ya ora maling, ora demenan, ora zina, ora ngrasani. Makanya dulu masyhur itu Sofyan Asori itu ke masjid, ada tukang pungli itu, cara saiki preman tukang pungli turun di masjid, digugah sama santrinya disuruh sholat subuh. Sama Sofyan Asori enggak boleh, jangan gugah. Dunia istirahat yo nak wong gitu, nak tangi malah repot. Tapi ini wae subuh pangeran ra butuh sujute wong iki, sementing dunia istirahat nak dene turu. Lan ana wong fasik turu haram digugah. Mergo nak digugah mesti programe yo mak. Tapi rasa pateni tekel polisi kena pateni, ora usah rasa dipateni ben apa? Turu. Nah ini pentingnya ngaji sehingga dibutuhkan untuk menganalisis sesuatu itu disebut ilmu usul fikih. Nah, termasuk usul fikih itu yang diajarkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ku, kue nak urip anggap baik potensi menambah kebaikan. Kue nak mati anggap baik akhir dari segala keburukan. Jadi misalnya kue biasa nemu akal bulat, kok apa mati rasa susah. Piye akhir dari segala keburukan. Anda matur nuwun Gusti jenengan akhir urip kula. Nak kula urip terus ya potensinya nggih mak. Iya. Nah, misalnya tapi sakit mawon kula tobat. Tobat itu maknanya ninggal dosa paling efektif yo matiku aneh-aneh. Paham? Sing darani tobat ora ninggal maksiat, ayo paling efektif apa? Tapi rasa bunuh diri mesti iki sing mesti kan ape mati rasa ndonga yo panjang umur teruskan Gusti memang. Mus fase ape mati yo ndonga kok. Tapi ape opo fase malah kok fase meneh ya sampai mati ya mati wae ora usah ndonga yo. Kula nggih boten gadah rencana sampai mati ndonga yo panjang umur. Kula ora wani kok sampean sing potensi fase. Wani. Kula sing uripe mulang tafsir Jalalain ora wani ndonga panjang umur kowe sing uripe ra jelas kok. Apa opo wae nang dunya. Tapi ora usah ndonga yo mati bumi belum siap. Bumi nampa kowe yo ora apa? Ora siap. Ini biasa wae anut pengiran. Mau bener Kanjeng Nabi. Urip biasa ae Gusti, nak pancen cara jenengan hidup ini baik untuk saya. Mati ya baik Gusti, kalau mati menurut jenengan baik untuk saya. Jadi dungane Nabi ku simpel. Ya Allah, hidupi saya selagi ini hidup itu baik untuk saya. Ini makanatil hayat khairan li. Wa tawafani makanatil wafat khairan. Saiki ora wong marahi pangeran. Gusti kula paringi bojo sing ayu santri kathah pengaruh kathah mati husnul khotimah urip kepenak pengerane mbahmu tapi dipek la wong liya masa murah donga ngono wong pengeran ge donya Gus Darul Balak nggon ujian kok kowe njaluk paling enak-enak juga sesuai rencana Tuhan kowe pikirno bingungno iku rencana Tuhan kok malah ape kok urip kepenak mati metu turun suara-suarane buyutmu ora oleh donga niku dongane mung sombong ora oleh donga. Tapi jaluk tok mosok ora. Lah kok ora meni jaluk ora keturutan ke dari juta tak jaluki ya ora nuruti. Ka oleh kang ngono wis ndonga mau kados parane Kanjeng Nabi. Mun Gusti marut mawon jenengan. Jadi niku kecerdasan. Kula balik. Jadi bumi langit itu digawe niku dina Ahad. Pertama niku sepundi to? Atak puluh nabil ladhi khalaqal ardo fi yaumaini. Jadi pertama pangeran gawe iku Ahad Senin. Tapi gak diterusno, gak selesai. Terus atak puluh nabil ladhi khalaqal ardo fi yaumaini wa tas'aluna lahu napa? Anda dzalika rabbul alamin. Wa ja'ala fi arwasiya min fawqiha wa qaddara fi aqwata fi arba'atin napa? Ayam sawal bisa itu semastawa ila sama wa iya Tuhan. Jadi pangeran pertama nggih bumi orang dino. Ditambahin orang dino. Terus ditinggal noto langit, terus nonah di bumi. Jadi di bumi urin jeda. 4 hari berturut-turut, yang 2 itu jeda. Nah terus, apa jenenge Jumat paling terakhir. Ini kok apa gaya Nabi Adam? Niyok ruhi Nabi Adam. Nabi Adam itu kan bakdo digawe bodine itu, bentuknya itu. Saking nopo itu, tanah. Digawe bentuknya Pak Pengiran. Tapi Timbarno terus. Tapi ya wis bolong, dadi pangeran gawe Nabi Adam kok tanah iku sing ngirum ya bolong kuping, tapi dibarno pangeran. Bareng disebul roh kondas kombon-bonan. Nabi Adam ku rontok saenake dhewe, mulane barokah Nabi Adam. Pas tok dodo, bodo weteng ngoten. Nabi Adam pecuk tangi.
Padahal nyawane ora untuk sikil. Umpama Nabi Adam njuk dadi manungsa nyawane tok sikil, nak sikil dikethok wong mati. Mergo ana nyawane. Tentu kan mbah-mbahmu Nabi Adam iku nyawa untuk sikil yo tangi. Wis glek tangi. Dak lha kok wis tangi wong nawam untuk sikil mun kepengin. Itu wakana insan itu ajulah manusia kesusu. Tapi kesusu Nabi Adam dadi ape? Umpama nyawa nganti tok sikil, nak sikil dikethok mati. Jadi baru kasih sikil ra ono apa? Nyawa. Iku pangeran. Jadi terus Nabi Adam digawe ning akhir dina Jumat, mepet. Ane wong seneng kesusu, mergo pangeran gawe manusa wis mepet-mepet. Pas terakhir dinten apa? Mulane kula nganti sakniki no angger akhir Jumat niku kula donga. Jadi donga paling mustajab akhir saatin min yaumil apa? Jumat. Karena pas itu Allah bikin sinten? Nabi Adam. Rungokno niki. Terus Nabi Adam itu nak roh lemah, ya lemah sing sampean injek sekarang itu. Iku delok dulure. Mergo cara Nabi Adam, umpama kowe bayangno dadi Nabi Adam, kowe coba bayangno dadi wong saiki. Kowe nak kepengin tau hitam bener, bayangno kowe dadi Nabi Adam. Ketika kamu jadi Nabi Adam dan kamu adalah orang pertama yang bisa berpikir, bisa melihat, terus delok bumi. Mesti pikiran ngene. Ini materi saya dan dengan kekuasaan Allah iso mikir. Mergo qalibu ahdin bil mukjizat. Ini ruang nopo nak kepengen imanem bener diridani Allah. Kalau kali ini malah, kita nak kepengen jadi wong PKI, wong komunis, yang anti Tuhan. Umpama kita jadi Nabi Adam terus delok bumi. Kowe iso mikir, iso mikir Nabi Adam kan iso mikir wong wis manungsa. Delok bumi itu dekat sekali enggak dengan materi kamu. Bahwa Allah setiap saat bisa menjadikan bumi itu berpikir dan bernyawa. Apa mana Nabi Adam yang ngerti, nah Allah gawe manuk itu mau bumi dikun dadi manuk, sitok kun dadi wit, sitok kun dadi dinosaurus terus melayu. Ngerti banget nak tanah ini setiap saat sudah jadi. Terus bareng ribuan orang jadi manusia, ngerti-ngerti ono periode di mana syaratnya manusia harus lewat bapak dan ibu. Allah kepengen manusia eling kudrohe Allah sempurna. Bikinlah Nabi Isa tanpa apa? Tanpa bapak. Tapi wong mesti kaget gak iso manusa kok tampung. Akhirnya Allah ngeling nomen. Lah nek kowe darani Isa ora mungkin mergo tanpa bapak, kudune Adam luwih mungkin, luwih mokal wong tanpa bapak, tanpa ibu. Mulane Allah ngelingno inna masalah Isa inta wa kama tali Adam. Mulane nek kepengin mukmin sing tenanan, eling umpama kowe dadi nabi. Ada. Nah, pentingnya ngene bakas mati meneh. Nak bumi di nggo mendem wong apik, iku suweneng. Tapi nangis itu bumi itu nak ketinggalan wong soleh mati. Ya Allah, orang yang sujud di muka saya sekarang sudah meninggal. Orang yang biasa ngaji sudah meninggal. Orang yang biasa pengajian sudah meninggal. Nangis. Sing urip ngomong sing maksiat nangis. Andai kan kamu jadi Nabi Adam dengan istilah-istilah Kanjeng Nabi seperti ini, bumi nangis, bumi guyu, kowe ora engkar mergo Nabi Adam roh tenan semua materinya dia dari bumi. Ini disebut fama bakat alaihimus sama wal ardu. Kematiane wong elek, kematian sing gak ditangisi langit bumi. Lah wong saiki wong rasional sing wis kesuwen adoh kok Abdul Awal, adoh zaman Nabi Adam terus darani bumi kok iso ngomong mokal. Padahal syaratnya iman dengan Nabi Muhammad diantaranya adalah amana alaihi dobbu wa salamat alil ahjar wa khotobatul ahjar. Kanjeng Nabi itu diimani oleh wit, oleh watu, oleh hewan dok, wadok buwal huzalah yasyadani lakabir risalah. Jadi kenapa bagi wong sing imane tenanan, apa mereka Kanjeng Nabi, iku nganggep wit iso ngomong ya normal, watu iso ngomong normal. Lho kowe kok iso darani nek kowe dhewe sing iso mikir alasan apa? Mergo kula manusa. Lah kowe nek manusa kok ya terus iso mikir. Sebab apa? Ya sebab diparingi pangeran. Lah ya kuncine pangeran. Nek pangeran ngersane kowe iso mikir apa? Itu kan masyhur Nabi mau nyuwun sewu mau qadil hajat karena di Sokhrot terbuka dan tentu malu karena qadil hajat ada pohon ditunjuk menuju ke Nabi karena belum cukup jadi satir nunjuk pohon lagi terus menjadi beberapa pohon yang multafak khaulah berkeliling di depan Nabi terus Nabi sakit qadil hajat sampai ono masjid Sajarotan kan di Mekah dekat kita ada jenis masjid Sajarotan ada dua pohon yang dipanggil Nabi untuk apa? Untuk kepentingan qadil apa? Hajat. Makanya termasuk mukjizat kalau sama ngaji tiba kan apa itu apa maro ainal isahannat nabu bisuro illah
ilaika wal ghamama qad adallat wal mala sallu alaika. Jadi ceritanya itu ada unta datang ke Nabi tahu-tahu sungkem gitu. Sungkem matur ya Rasulullah, saya ini sering dipecuti majikanku enggak tahu ngekei makan tapi dipaksa kerja rodi gini-gini. Orang yang punya di rumah sedih delok. Kowe sing duwe unta gak tau ngekei mangan, jadi harus ngerti, unta melapor aku. Ya itu memang mengenai mukjizat seperti ini harus kita hidupkan. Mulane kudu ana wali, kudu ana wong keramat. Ben wong iku jek eling nak kudrohe Allah taala yang pertama itu yang harus kita kenal. Wadab wal ghazala yasyadani lakana apa? Berrisalah. Tapi wong saiki jak mikirane ora gelem. Pikir itu gak rasional. Sing rasional ku kuwe, sing semper iku kuwe. Lah saiki kok Nabi Adam kok terus darani bumi ra iso mikir piye ndekne roh tenan nak materi awake kok. Nah itu kalau lama sekali mesti wong lali. Disebut fatola alaihimul amadu mesti fakosat kulubum. Wong nek kesuwen hubungane mbek pangeran jauh, periode kesaksian kudroh ula itu jauh, pasti dia atine nopo Tapi umpama kowe dadi Nabi Adam mesti Allah misalnya ngendikan Adam wet iku ngomongi kon rene tak celok aku. Mesti Nabi Adam yo nurut, wet ki dicelok Allah mesti nurut karena dia sadar. Dia juga materinya dari benda mah. Itu kadang-kadang Quran ngendikan wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Mesti Allah terus bikin di nabi-nabinya untuk mengingatkan kudrohnya yang sempurna. Misalnya Nabi Sulaiman di Mesir. Dia dengan pasukan berkudanya mau lewati satu area. Setelah itu tahun-tahun Nabi Sulaiman minta, wahai pasukanku stop di sini. Kenapa ya Sulaiman? Saya tahu ada semut di sana dengan pasukannya baru mau menyingkir. Dan saya harus ngasih waktu mereka supaya tidak keinjak kamu dan pasukan saya. Qalat namlatu ya ayyuhan namlut khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yashurun. Terus fatabas sama dhahikam min qawliya. Jadi Nabi Sulaiman itu ada pasukan semut yang baru nata pasukannya supaya menyingkir dari jalur yang akan dilalui siapa? Sulaiman. Itu artinya semut bisa mikir gak? Mikir. Dia bisa koordinasi supaya menyingkir dari jalur yang akan diinjak siapa? Sulaiman dan pasukan. Iso mikir gak? Bisa. Ketika kamu tidak paham bahasa semut, darani hewan adalah makhluk yang tidak berakal. Lah kok lucu sing korupsi dia akal, sing ora tau korupsi kok. Sing demenan dia akal, sing korupsi dia akal kok sing ora tau korupsi ra duwe. Iki apa-apaanan. Mestine sing saleh dia akal, sing ra saleh ra dia akal. Lalu wong sing waras, jadi cara berpikir itu bener. Mas kali-kali nak ketemu asu barang menawa sing sopan. Jangan-jangan cerdas ini timbang gue. Masyhur kan Nabi Isa aku liwat, ternyata asu ning dalan. Muridnya gak terima, asu kok ngalangi dalane napa? Nabi. Dan masyhur Nabi Isa al-atoriq benana wa benahu mustarok. Ya piye dalane wong akeh. Dan Nabi di dalan dhewe aku duwe dalan. Karena semua nabi itu dia tahu bahwa semua makhluk itu bertasbih. Wa in min syai'in la yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Tapi kamu tidak paham tasbih mereka. Cuma nasib sing apik kucing, mergo sing diceritakno dari kucing jarene cerita. Kucing turu ning sajadahe Nabi, mbok kaine Nabi buta kain itu ora dijupuk tapi napa? Digunting. Kucing nasibnya paling apik. Supir sing fasik ku nabrak manusa mek kucing mesti nabrak kucing. Wah, apik nasibnya napa? Wah, ada supir mesti jenenge nabrak. Kalau nanti supir yang awam mono kucing mulai ngerem, mono kucing. Padahal mobil kalau tahu tabrak nopo wedhus, jadi mau wedhus ya enteng tuh. Nah kucing bahaya. Wah repot. Jadi kalau warai meskipun sampean saiki ibu imane wis pas-pasan, tapi eling nak segala neng alam raya iki kabeh maca tasbih. Sehingga nek ana cerita teng hadis sahih bumi ku nangis nak nong soleh mati, maka dia kehilangan orang yang sujud di muka bumi itu amanna wasodana. Kita harus nopo. Dia materi kita juga dari nopo. Nah saya ini boleh so mikir mangsa materinya konti. Kalau materi kita bisa mikir karena bumi dari bumi, terus kemudian kita bisa mikir karena Allah, ya sudah. Secara ilmu mantek logika gini. Kalau kamu bisa mikir karena manusia, berarti asal manusia bisa mikir. Saya kita takut, wong setruk bisa mikir. Enggak jawabnya. Enggak bisa. Apa dia manusia enggak? Berarti kayak alasan ini goro.
Kita bisa berpikir karena kita manusia. Lah wong edan ora ya manusa, tapi kok ora iso mikir. Terus ora manusa. Berarti sebab pemikiran iku mergo manusa apa mergo kersane pangeran? Kersane pangeran. Nah kalau sebab agar manusa iso mikir, wong setro, wong edan, wong bingung kan ya. Iku ora iso mikir. Nah. Padahal tetap menu, tapi kita kandani ngono yo mantul. Kita yang bisa berpikir karena manusia. Wedhus ora iso mikir mergo gak manusa. Iku yo kok dosen kadang ya Allah. Piye kok iso ngono iki piye? Kalau manusia menjadi sebab iso mikir, pasti ini setruklah yang iso mikir. Edannya iso mikir karena sebabnya masih ada. Iku dekne manusia. Paham? Paham tenan to ora? Semari sok mikir ya kersane pangeran. Mulane cara wong saleh-saleh pokoke masyaallah kana malam biasa. Lah ya, pangeran kersane ya ono ora ono ya. Tapi kan kita umumnya wong ngomong ngono, dosen kita ngomong ngono, kiai kita ngomong ngono, mubalek wis melok goblok ngono aku ya akhire melok goblok ketakoki. Nusa wis iso mikir, ya mergo manusa. Tapi mergo dikasakno pangeran tak tambahi ngono mergo aku kuwatir kok salahno pangeran. Wis akhirnya cara mantek kan logika. Iki iso mikir mergo manusa. Wedhus ora iso mikir mergo gak manusa. Saiki wong edan wong setru yang masih manusia, ternyata sudah ada bisa mikir. Berarti alasan iso mikir mergo manusa apa mergo apa? Terus nambahi kriteria. Maksudnya ya manusa sing waras. Sing ngene sing berarti ya definisinya kan gagal kan. Bukan sekedar manusia saja. Manusa sing waras, tapi tak tambahi wedhus sing waras iso mikir. Dia kan sama. Bisa mikir kan, ana bahaya ya mlayu. Umpama wedhus ora iso mikir, iku mestine nak mlaku ya nabrak-nabrak. Nek ana ya dihindari. Misale ana jelowakan ya dipencu. Hanya dia menghindari barang yang bahaya. Buta kawin golek sing wedok ora sing sak jenis. Artinya wedhus ora LGBT lho, nggih mboten. Nak kawin ya golek sing beda jenis, ora sing sejenis. Lah saiki manusa malah kadang aneh-aneh. Mulane kita percaya, nah Quran ngendikan kita percaya. Quran ngendikan wa im min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbiham. Setiap yang di alam raya ini semuanya membaca tasbih. Meskipun kalian semua tidak paham cara mereka baca apa tasbih, tapi tetap amanna wa saddaqna apa? Amanna wa saddaqna. Jelas alam taro anna wa yasidu lahu man fis samawati wa man fil ardi wasyamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wasyajaru wad dawabu. Itu kan dihitung semua. Itu semuanya enggak makhluk yang punya akal. Apa kamu tidak melihat bahwa pada Allah itu sujud dihitung pertama asyamsu matahari wal qamaru wan nujumu wal jibalu gunung wasyajaru wad dawabu kabeh sujud. Tapi nak manusa mau wakati rum inanas. Yo jadi saya kena waras sopo sih kayo. Enak. Udah kok kandani. Mana mau Quran jangan. Syukur ya apal ya rasa angen-angen. Oh, saya itu ora usum. Sing apal Quran ngritik, sing apal ora paham. Sing apal ngritik, sing paham ora apal. Wong padha ora sempurna nek kok kritik-kritikan. Berat ngritik asline kudune kula. Ya apal ya paham, tapi kan kiai kan rapi ngenyek wong haram ngenyek wong. Ngelem ya ora oleh ngono kok dilem. Jadi kalau latih ya, sampai nak carane kepingin iman awal itu disebut wa huwal ladzi yabda'ul khalqa. Ya tak warai ya, kaya nak kepingin imanem diridani Allah, bayangno kowe dadi makhluk pertama sing digawe Allah. Engko imanem terus ketara. Mergo setiap Allah berargumentasi, iku mesti bangga dengan sifat dzate sing ansaaha awala marra apa? Ansaaha awala marra. Sing menciptakan kawitan. Misalnya sampai kita berdiri. Wis jawab kan kita. Nah ana wong wedok wayu, sing mari ke syahwat iku mergo buka aurat apa mergo wong wedok iku ayu? Saya jawab. Jawab wis kita. Ora kliru ora apa-apa wong santri kok. Gak jawab. Kan misalnya gini. Orang Jogja ya atau orang Solo atau orang mana saja, wayu. Wayu. Terus misalnya buka aurat, terus rohin sahabat macam wes kiper, terus takut, kan kok sahabat, langgar terus, mau aurat di lereng dalan-dalan kalau ya sahabat, berarti dia mari sahabat, mereka buka aurat, oke, dalam banyak hal bisa dibenarkan. Saya ini wong wedok sing rohin sahabat mau tak kelambeni, tak celanani. Wong Afrika, sing paling ayu sak negara Afrika,
yang tercantik tak kon nuduh ngarep Ruhin. Kira-kira Melayu ta sahabat? Melayu. Padahal dia pemenang Miss di Afrika. Karena Allah mendesain seleranya lelaki Jawa itu tidak bisa mencintai cantik ala Afrika. Orang Afrika wong Jawa sing jare paling ayu. Orang Afrika cempek kaya kapur putih kabeh. Tapi kowe orang Afrika paling ayu wong koyo areng kok. Sehingga kalau kita melihat TV Miss Afrika diperkosa cara kowe, aku yang Melayu kok. Aku ditawani ora gelem kok mati. Artinya apa coba? Sekarang yang menjadikan kamu syahwat itu kita tidak tahu. Cuma pantasnya ngomong, aku syahwat mergo itu buka aurat. Sebetulnya tidak juga. Coba orang Afrika buka aurat yang Arab, yang paling cantik menurut orang Afrika. Itu syahwat orang. Karena kamu tidak didesain begitu oleh Allah awal amarah. Kita tidak didesain untuk syahwat sama orang apa? Afrika. Orang Afrika juga tidak didesain untuk syahwat sama orang Jawa. Itu disebut ansaha. Semuanya kalau desainnya ndak ya ndak. Nah termasuk kita ini nggak didesain Allah untuk memahami omongannya hewan. Jika kita tidak paham. Coba kalau Nabi Sulaiman dia didesain Allah untuk memahami omongannya hewan. Sehingga bisa paham. Lah gara-gara kira paham terus nganggep hewan ora iso omong, ora iso berpikir. Jadi kan berarti kamu pakai ukuran kamu sendiri. Paham sih kalau maksudnya? Nah ini kelirunya kita. Makanya iman yang benar adalah iman sing eling ansaha awalama. Itu penting, kaki iman itu penting. Sehingga kita ada janggal kalau ada kejadian apa saja. Terus kedua misalnya begini. Kamu keyakinan kamu nanti di akhirat bisa melihat Allah enggak? Semua ahli sunnah sepakat nanti di akhirat itu bisa melihat Allah. Di akhirat ya. Terus orang-orang yang anti ahli sunnah berpikir begini. Nabi Musa saja yang nabi zaman di dunia tidak bisa melihat. Dan Allah ngendikan, "Arini angzur ilaika qolalan taron." Kamu enggak bisa melihat saya. Nak dari ahli tafsir sing ahli sunnah nak ngenyek Mu'tazilah gitu. Bocah kok goblok ngono. Mu'tazilah iku goblok. Jahil. Ora goblok yen Allah mengendikan ngene, rumakno tak preteli sithik setok. Lantaroni kamu ndak bisa melihat saya. Jadi yang nggak bisa melihat tuh kamu. Allah ora kok ngendikan lan uro, saya ini ndak bisa dilihat. Kalau Allah ngendikan saya ndak bisa dilihat, maka Allah punya zat yang memang ndak bisa dilihat. Tapi kalau kamu tidak bisa melihat, ini ada unsur di kamu yang menjadikan kamu tidak bisa melihat. Unsur itu adalah kamu di dunia itu profan, panen, bisa rusak, profan, tidak abadi. Sementara setelah nanti di akhirat, manusia itu didesain abadi. Karena desain manusia di akhirat didesain abadi, maka punya kemampuan melihat zat yang abadi, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara manusia di dunia itu didesain nggak abadi, didesain siap rusak, makanya hancur. Makanya dites, ngene sa Musa, kowe ora usah ben roh aku tes wae. Gunung sing kuwate ngono. Iku kok delok. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka. Bareng gunung lagi ape tajaline pangeran wis hancur. Wong gunung kuwate ngono wae ape tajaliku hancur kok kowe. Terus wakar Musa napa? Soriko. Masalahnya semua yang di dunia ini masih di dunia didesain profan. Halak, potensi rusak. Sementara kalau kamu di surga, desainnya dirubah, didesain abadi. Makanya Allah ngendikan lantaroni kamu tidak bisa melihat saya. Orang kok Allah ngendikan saya tidak bisa dilihat. Wah itu jelimet sekali yang musuh fikih. Makanya banyak yang nggak bisa. Dan yang nggak bisa itu normal. Makanya saya berkali-kali orang bodoh itu harus dilem. Ilmu itu angel. Sing ngindari barang angel berarti cah pinter. Berarti wong bodoh itu pinter. Jadi kena tak warai carane ngelem wong bodoh. Ilmu itu angel. Sing dari barang angel berarti wong pinter. Berarti wong bodoh itu pinter. Mergo menghindar dari barang angel. Makanya kenapa saya husnudzon sama teman itu orang pinter gitu. Karena menghindari sesuatu yang apa? Angel. Kayak wong menek jambian lho, Mas. Dari sing delok kan. Untuk kaos sak direwangi brepotan, wong kok gobloke ngono. Wong angel lah kok tuku ning toko. Dan semua yang nonton merasa pinter karena ada ikut mergo menek jambian itu. Berarti enggak dari barang angel itu. Saya yakin yang ngaji di sini semua ngerti kok, ilmu tafsir angel. Terus kamu menghindari barang angel. Berarti pinter. Makanya keyakinan kula sampeyan itu pinter.
Kula baleni malih. Dadi kula suwun nak sampean kepen imane diridani Allah niku eling-eling nak Allah sing ansaha awalama. Mulane Nabi Muhammad ku banggane pol ambek teori itu kan masyhur. Nabi nate ngendikan santai-santai ngendikan, "Cung ra ono penyakit menular." Singkat cerita orang Yahudi itu kan ingin mempermalukan Nabi salah teori. Singkat cerita ada beberapa orang, ya ada orang Bedui, orang Yahudi, tentu yang paling berkepentingan Yahudi. Ono unta waras dijejero unta gudikan. Sing waras melok napa? Gudikan. Nabi pun kadung ngendikan ora ono penyakit menular. Akhirnya Kanjeng Nabi diceluk, "Ya Muhammad, kata kamu tidak ada penyakit menular. Ini unta waras tak jejero sing gudikan kok melok gudikan." Tapi Nabi pinter. Sing bakas unta kedua sapa? Lho, iki gudikan ketularan di, ketularan iki Mat Muhammad wong Yahudi. Lah iki ketularan sapa? Asli. Sebetulnya Pak, iya ketika dikatakan menular kan yang kedua ketiga Nabi takokane, "Ya itu ketularan iki." Lah ya jaremu ora ono penyakit menular, berarti teorimu salah. Lah iki ketularan sapa? Sing disebut Nabi unta pertama sing napa? Gudikan. Makanya kalau kamu mengatakan unta mesti lahir kok unta, manusia kok manusia. Lah Adam lahir kok sapa? Kok lemah kan? Makanya kon eling ansaha awalama. Jadi misalnya ono hadis kok gak ada penyakit menular. Bukannya Nabi ingkar ilmu medis ada beberapa yang enggak. Tapi Nabi tahu piye-piye awalnya kabeh kok Allah. Misalnya kayak menular kok iki. Lah yang pertama mesti asli sangka Allah. Mulane Nabi takok. Lagi ketularan konti, kok iki. Lagi ketularan sopo? Asli Mat. Lah yo maksudku sing iki. Wah, lagi disebut ansaha awalama. Jadi kalau subuh mau dilatih sampai sampean duwe iman sing diridani napa? Allah. Misalnya nyata contoh, kayak gue mati kan ora roh, jadi lemah macam-macam. Terus tangiku piye? Paling gak kita seling meneh. Ya aku zaman mandi ora roh carane dadi manusia. Nyatane saiki dadi. Artinya ketika kita dengan waat otak normal ditakoki mani iki iso dadi manusia ta ora? Kita pun mengatakan tidak mungkin mani kok dadi manusia. Artinya kita tidak mengatakan teorinya kita pun tidak bisa ini menjadikan manusia. Nyatane dadi manusia mlete iso utang, iso bulet macam-macam ngrameni dunya. Terus sekarang kita jadi lemah lagi, jadi turun. Ya kita ingat dulu ketika kita jadi manusia, rupa-rupanya Nabi Adam, ya kok lemah. Nyatanya sudah jadi Nabi Adam berhabitat, berpopulasi miliatan manusia. Ya lah saya ini jadi lemah meneh. Kenapa Allah tidak bisa? Zaman Nabi Adam ya kok lemah. Lagi-lagi yang menyelamatkan iman adalah ingat ansaha awal amarroh. Produk awal yang produk Allah sing awal. Paham gitu? Dilatih terus. Kok eleng zaman apa? Awal. Mulane Allah sering mengungkapkan apa? Ansaha awal amal. Pun terus dilatih ngoten. Nganti imane sampean iman sing an ilmin. Nak sudah iman dari ilmu itu baru iman sing sesuai ayat Allah, fa'lam annahu la ilaha illallah. Iman sing karena fa'lam, karena tahu, bukan karena jumlahe. Model wah sing 1000 ganjaran ngene nak 2000 sak bangunane paket to. Jumlah-jumlahan. Ya ana wong sing wiridan ngono ya keben, tapi kita ahlul ilm gak urusan dengan itu. Maksudnya ya orang nentang tapi tidak urusan kita, yang penting itu kualitas pahamnya bukan apa? Jumlahnya. Karena tentang la ilaha illallah wong ngendikan fa'lam, kamu harus tahu betul kalau faktor di alam raya ini la ilaha illallah. Mulane alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nu'ah. Kita hidup ya karena kekuatan Allah. Nanti kita mati pun karena kekuatan Allah. Kita bisa bangkit lagi juga karena kekuatan orang kok jumlah. Tapi nak melok toreko yang gurumu mensalahkan jumlah ya melok wae. Tapi nak pas ngaji aku ya melok ilmune. Kamu malah di ilmu loro. Tapi aja separuh-separuh ilmune ya ora paham, toreko ya ora paham. Wah, ya kasus. Makanya enggak ada orang semulia ahlul ilm karena ahlul ilmi itu syahadatuhum dibandingkan atau nomor 3 kan dari syahadanya Allah dan malaikat. Iku mau ahlul ilm tok. Pertama Allah syahidah bi nafsi. Syahidawu annahu la ilaha illa huwa. Jelas normal kan Allah bersyahadah. Wal malaikatu. Nomor 3 napa? Wa ulul ilmi. Enggak ada di Quran wa ulul ibadah. Karena orang ibadah itu paling sholat. Sholat wiridan, jumlah biro, dari gue sanggup, mulai lesu mangan. Ngono-ngono tok. Itu mungkin dia soleh ahli jannah, tapi enggak menolong hujahnya Allah. Enggak menolong. Tapi kalau ahlul ilm menolong hujahnya Allah. Misalnya orang enggak percaya, wis dadi lemah kok tangi meneh. Loh sekarang manusia yang miliaran ini asalnya siapa coba? Adam. Dan Adam di hari apa coba? Lemah. Artinya Allah membuktikan bahwa dari lemah bisa jadi sekian miliar
orang. Dan itu kita saksikan sekarang. Kenapa nanti enggak puasa? Kok Allah tambah suwe dadi pangeran kan tambah pengalaman mesti. Lah yo zaman dhisik pangerane iso gawe lemah dadi Nabi Adam. Terus dadi miliatan. Coba sampean saiki pikir. Nabi Adam berarti di punggungnya itu ada gen miliatan orang yang dipersiapkan ila yaumil. Nabi Adam kan master, berarti di punggungnya Adam ini ada sperma orang mulai Nabi Adam ila yaumil. Gampang gak ayo nitipno sperma di satu orang untuk calon cadangan ila yaumil. Itu bisa terus dadi wong sing kriting, sing bulet, sing bangil, sing boling. Wah, lho gawe manusa. Iku iso. Yo saiki wujud kita saksikan. Kemudian pangeran wis dadi pangeran suwi, barang kowe dadi lemah neh kowe ndarani pangeran saiki ra iso. Lah kok aneh. Tambah pengalaman kok arane tambah. Lah ini pentingnya ahlul ilm. Sahadahnya ahlul ilm menopang agama Islam. Mulane Allah ngelem ahlul ilm sampai wa ulul ilm. Jadi syahadatu wa syahadatul malaikah ketiga syahadatu ulil ilm. Jadi syahidahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Mulane dawuh Imam Syafi'i, dawuh ulama-ulama, ilam takun al ulama wa auliya alillah fama ala wajil ardi min wali. Nah ulama wis anggap wali ning donya wis ora ono napa? Wali. Lah saiki wong awam kan senane dalane wali sing keramat. Kedonga rono dhuwitmu akeh wali. Ana wong keramat iso nebak isine atimu wali. Nah dari bapak nangnya wali, wali dak meletes. Foto-foto wali ra aku, bapak dia nak guyon. Lah iya ngene wapal 3 ayat. Terus 30 eralanya jadi wali, mau tak cinta Allah terus gak wali, aneh-aneh wong-wong. Dia bapak kula senengane guyon. Tapi cara kula ya bener. Sekarang misalnya saya terkenal wali, misalnya saya ada alim seperti ini terkenal wali. Paling kalau saya terkenal wali itu kan ono wong kultus ya, misalnya Rukin kultus salam templek 200.000, Mustafa kultus salam templek 200.000. Yang untung itu saya, kesugih, yo mati sugih, wong terkenal wali. Oke, itu mungkin bagus. Tapi untungnya bagi Islam apa? Beda kalau ulama, dia ngajarkan ini najis, ini suci, ini halal, ini haram. Sholat Jum'ah yang sah itu begini, yang enggak sah begini. Tawaf yang sah begini. Itu tatanan Islam menjadi tertata. Lu mau manfaatin ngono lah mbok aku pahali. Sing kowe yo donga mati mbok aku pahali. Wong kok egois ngono. Berarti kowe kan nak sing untungno kowe mbok anggap pahali, sing ora untungno kowe. Wong ulama iku malah nguntungno mlakune Islam, mergo nerangno halal haram bocah kok gobloke ngono. Ora rido dunia akhirat, yakin benar itu bahaya bagi Islam. Tidak apa-apa, kamu walikan orang siapa saja tidak apa-apa, tidak masalah bagi saya. Tapi juga geman tidak malah ulama. Ulama sing ngajari tawaf sing sah dimulai kok Hajar Aswad, mutere ping 7. Nak kowe keliru ning awale Hajar Aswad milih mundur ben aman, ben jelas ning Hajar syaratnya kudu de wudu, ora oleh nganggo pakaian berjahit. Semua orang detail ora mbok aku pahali, mbok aku pahali mergo lembah terkenal wali mbok suwani mbah dong ana kadiyo dong. Terus kowe cukup dhuwit saji. Sing wali iku. Sing terangno rocos sam. Yo kata bawon ku barani wali ra apa-apa, tapi sing wong alim ku arani wali. Tapi kula lah barani wali ora seneng. Wong sing arani kuwe wae. Tapi kula yakin. Ora ana ulama sing gak wali. Kula ora darani kula, ape ulama mesti wali. Asal ulama tenan. Waras maksudnya. Mergo tadi wong ku cek ya wong cek goblok. Kalau bapak saya dalam itu marah besar. Bapak itu kalau sama ulama itu hormatnya. Saya itu sering zaman beliau sugeng. Ana wali ya biasa beliau nyucup orang terkenal wali beliau nyucup, tapi ya biasa. Jadi kalau sama ulama itu ya sampai nyun sewu menyediakan uang untuk ngaturi apa saja yang dimiliki. Ya karena beliau bagi saya wali mati, Islam rapati kroso. Tapi nak ulama sing mati itu kroso. Ya coba, misalnya sampean segini sekarang coba. Islam ini jalan karena coba orang tawaf sah karena fatwanya siapa? Ulama. Orang sholat sah karena fatwanya siapa? Kawin sah karena fatwanya siapa? Ora oleh kawin mbek mahram, ora oleh kawin mbek wong sing urung dipegat sing lanang. Jika ragu wis dipegat orang sing lanang minggat al aslu agamut tolak. Atau sing lanang dikonfirmasi ngono pancen sing wedok mandorot kon rapak ning hakim sehingga mlebune ora bab tolak tapi bab fasun nek wong ngatur diri kan ulama nata kehidupan. Tapi nek ndonga rapati mandi ulama itu mergo yen awale ora kepengin mandi. Oh, wong misale ana wong yo donga Gus kula dongakno ngene-ngene kula lah.
Ya tapi orang donga aku rapati mandi wong kadung dadi ulama biasanya apa-apa ben terserah pangeran. Ulama ora iso kan donga tenanan ora iso mergo ngerti. Kersane pangeran luwih apik. Kan ada etikanya. Jogeman ngatur pangeran. Pangeran ngatur dunia wis apik. Ora usah ketangkeman intervensi. Wis ngono. Jadi akhirnya donga ora rapati mantep deh. Karena di kitab-kitab karangan ulama itu banyak cerita donga salah alamat. Kalau kan ada cerita tentang mereka, sama di hadis hikam, ono wong itu wali, tapi rada bodoh. Bedino kerja manol hamal itu manol yang pasar. Dina ono wong ngangkat barang, dia ngangkat itu untuk duit. Agar untuk duit nggak sarapan, dia mulai. Kok dia wali. Terus itu nggak gusti, sampean tahu kalau saya ini orang yang paling senang ibadah. Kulo untuk sego sak piring mulai, gue kepengen ibadah kayaknya. Tapi cek inane kulo, apa untuk sego sak piring kok jadi manol. Maka saya minta engkau ya, Allah kasih rezeki saya yang tanpa kerja. Singkat cerita dia ngantor hari kedua atau ketiga dituduh nyolong terus di penjara. Penjara itu untuk orang suman, sore untuk orang suman. Protesnya ya Allah kenapa harus di penjara? Terus sampai Allah dijawab, bukankah kamu minta rezeki yang tanpa kerja? Uang di penjara kan dapat rezeki tanpa. Terus dia rasa protes. Ya Allah mbak, ini maksudnya salah gitu. Minta rezeki yang tanpa. Ya LP itu. Nah jangan-jangan orang yang sekarang di penjara memang pernah berdoa dapat makan, dapat rezeki tanpa kerja. Mana orang tak ngono-ngono, dongo itu njuk mati husnul khotimah, njuk amale ditompo, satu orang aneh-aneh. Mana orang guyonan, nah ini sing guyonan masyhur, rame kan guyonan viral. Kalau diceritani ngomong sing nganggur, ono wong dongo pengen di ini wanita cantik, itu jadi bakul sayur. Dungo ya Allah hanya kipas-kipas ada dapat uang itu bakul sate. Karena dia padahal dia maksudnya tidak seperti itu, tapi salah ya kecangkeman. Kecangkeman ngono. Makanya di kitab-kitab doa itu Allah akan mengabulkan kamu dengan sesuatu yang dipilihkan Allah, bukan yang dipilih sendiri oleh kamu, karena nggak ada jaminan yang kamu pilih itu lebih. Coba akhirat itu selawase-lawas. Tentu kita ingin semua doa kita nak ada itu dikabulkan. Sementara yang dunia mau semen. Kenapa kamu berdoa untuk dunia serius padahal durasi waktunya hanya sementara. Dan semua ulama pikirannya seperti itu. Mulane donga rapati semangat. Lan sama jadi dongan aku, rapati mandi, janji ora kepengin mandi, wis biasa wae. Wong mandi saiki jarang donga. Ya kalau biasanya donga gitu. Nah, ya jarang lho. Misalnya donga ya Allah, mugi-mugi agama ini menangi kalau agama ini urip, agama ini tafsir urip, fikih urip. Karena saya lebih berkepentingan agama ini jalan ketimbang hak-hak saya. Lan kula eling kritik bapak. Lah yo ono kiai tamune akeh untuk gula akeh untuk salam tempel akeh terus bangga umat ya. Wong sing untung mudine ora Islam. Tak dekne wali tenan, mulang halal haram, mulang carane saya ibadah. Iku sing untung Islam. Maksudnya terus hidup ini tertata karena ada halal haram, ada aturan hukum. Ya, tapi ngomong kayak kula kan resiko. Resiko macam-macam lah. Jangan fitnah, jangan. Tapi ini kan ilmu, saya ingatkan. Ini ilmu, kita harus ngomong. Karena memang Allah ngedikan seperti itu. Syahidawahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Itu sing iso imam bil qistan bisa berdiri tegak. Ya misalnya itu tadi. Ana wong ramat dong ana kowe iso kaji. Terus kowe rezekimu akeh. Oke, kamu cocok, kamu salami template, kamu hormati enggak apa-apa. Tapi kowe iso kaji terus wali mau ora iso nerangno carane sae tawaf, carane sae wukuf. Terus kowe kaji nganggo dhuwit iku. Terus gunane kaji ku apa? Nek gak dipandu mbek ilmune. Sing mari sam kaji ku ilmune mikote kok kene. Nggih, kok nak tawaf dimulai kok kene. Syarat saya tawaf ngene. Iku ilmu. Sing iki ra mbok arani wali, perkarane mau kecangkeman gawe aturan. Mbah kok kono barang sing penting dongane mabrur ya mabrur nak muni syarat bocah goblok e. Tapi saiki ku wong ngormati ulama ora pati. Kemarin itu ada satu kejadian, teman saya itu alim, di Mekah lama alim. Dia sering ke rumah saya. Dolan di satu tempat, ono wong terkenal wali, dia ini terkenal wali. Wong do YouTube kabeh di baru guri, oleh gelap. Asem ke wong di baru.
Lah tawon, kowe yo bento pisan ulama kok gelo. Ora usah gelo. Yo ora usah, tapi kadung gelo. Nah, kula mboten nate gelo. Kula nggih bolak-balik di satu acara sing dibaro malah seneng. Biasa mawon to. Tapi yang jelas saya menikmati ilmu ya, karena menurut saya ilmu ini yang menjaga agama. Itu tadi, misalnya ada orang nggak percaya bahwa manusia setelah jadi lemah ini nanti bangkit lagi. Sekarang tanyakan ke orang itu, sekarang manusia yang sekarang berjuta-juta itu coba materinya dari apa? Dari Nabi Adam. Dan Nabi Adam dari bumi. Kalau kamu bisa menyaksikan keajaiban Allah sekarang, kenapa kamu mengingkari keajaiban Allah yang nanti? Kok aneh, barang semua nyata jadi bukti kamu ingkar? Itu yang punya kefasihan begitu pasti ulama. Saya pernah berdebat sama orang yang rodok PKI. Ditantang begini, Pak Bahar, saya tidak bisa percaya ada Tuhan. Sebelum Anda bisa menjelaskan asal-asal Tuhan gimana? Ya saya jawab gini, tapi kamu mau sadar, mau nggak siap. Sekarang begini saja, anggap saja dunia ini nggak ada semua, ya nggak ada semua. Terus kok tahu-tahu ada karena apa? Ya temannya tahu-tahu ada. Quran itu mengajari seperti ini, tak terangkan bahwa Islam itu logis. Sekarang kalau awal dunia ini nggak ada, berarti yang pertama kan sesuatu yang bernama Al-Adam nggak ada. Sekarang barang nggak ada menjadi sebab barang yang ada itu mokal enggak? Barang nggak ada, tapi menjadi penyebab bagi sesuatu yang mau tambah syarat, kok syarat? Ya alam raya ini dulu kan nggak ada. Tahu-tahu ada, kata dia disebabkan sesuatu yang nggak Allah kok jadi. Makanya dalam Islam mengatakan alam raya ini ada pasti penyebabnya adalah sesuatu yang ada. Nah ini ada yang super disebut wajibil wujud. Zat yang wajib wujudnya. Karena alam ini kadung ada. Kalau kadung ada pasti penyebabnya sesuatu yang ada. Yang ada ini disebut wajibil wujud. Akhirnya dia ini percaya. Masuk akal juga. Masuk akal bambu ya macam masuk akal bocah kok. Ini lagi-lagi ulama yang bisa jaga ini ulama. Dan saya bisa gini karena barokahnya saya ngaji Quran. Yaitu Quran kalau melatih kita, nggak apa-apa mereka Tuhan kata Allah. Tapi buktikan mereka menciptakan langit bumi. Kata Allah, am khalaqus samawati wal ardo. Nggak apa-apa mereka mengaku Tuhan. Tapi buktikan kalau mereka menciptakan langit bumi. Mereka nggak bisa buktikan kalau menciptakan langit. Kata Allah, ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi wala khalqan fusim. Saya tidak bisa melihat mereka menciptakan langit bumi. Bahkan mereka tidak menciptakan dirinya sendiri. Terus Allah terus berargumentasi, termasuk menutup amkhuliku min ghairi syai'in. Apa mereka diciptakan tanpa sebab? Amhumul khaliqun. Atau mereka memang pencipta? Coba kalau mereka orang-orang merasa pencipta, mereka lahir di mana? Di bumi. Dulu mana mereka dengan buminya? Dulu buminya. Bagaimana mungkin dulu buminya kalau mereka mengklaim menciptakan? Itu terus. Di akhir surat At-Tur itu Allah berargumen terus. Sampai akhirnya orang yakin bahwa alam ini butuh pencipta. Yang pencipta itu kita sifati wajibil. Lagi-lagi ulama. Wah, buat aku wali mau perkara nak dungo ora tahu. Enggak apa-apa. Kulo lah ora tersinggung ora barani wali ulama keren ulama. Dalam tatanan itu keren apa? Ulama. Karena kalau ulama mesti wali, nak wali enggak mesti ulama. Ini bukan urusan sentimen, enggak ya, biar sampean enggak salah jalur, hormati ulama. Enggak harus saya, kalau sampean enggak menghormati saya enggak apa-apa. Gunanya apa dihormati wong ora penting. Tapi sementing sampean ngerti, syahadatu ahli ilm ini adalah satu-satunya makhluk yang disebut Allah. Malaikat karuan dan makhluk di luar kultur manusia. Jadi disebut mau teluk tok. Syahidawu annahu la ilaha illa huwa nomor 2 wal malaikatu nomor 3 wa ulul ilm. Jadi ulul ilmu itu keren betul. Karena ulul ilmu ini yang menjaga tauhid, menjaga sah tidaknya ibadah, baik tidaknya muamalah. Ya, benar di daerah tertentu keren. Wong sing terkenal dungane napa? Kalau bolak-balik sowan tiyang sing terkenal dungane mandiri atau di dungo. Kadang nganti kiai ini tak bagus gak di dungane gak. Juga memandi aku. Karena bagi saya itu terus sampai opo, amen dungan-dungan lindungnya apa perintah Allah ora dilakoni. Ngopang agama nek ora dilakoni menjaluk sing dijono. Utek kok elek ngono. Coba kowe isin gak misale kowe duwe bapak apian. Kon nyapu ora gelem, kon ngubah mobil gak gelem, kon macul gak gelem, amen njaluk iku anak yang baik apa anak sing apa? Lha yang kowe ngit mai ra tau, jaluke sing dianter.
Nek kowe waras dadi kawulane Allah khidmat sik ning agama, urip-urip agama. Engko kadang-kadang. Ya. Wah, men golek wong sing dongane mandi. Golek teng mandi berarti wong golek tukang jaluk. Wong ngit maya agama ora tau nak jaluk biyen terus. Nak diloro ya ora trimo. Ora oleh gak urip ngono ora oleh. Nek ora lakoni ya ora jelas. Bahaya, enggak baik bagi agama itu tidak ada baik. Lalu kalau suami fatonai Nabi itu dijaga. Nabi itu secerdas itu. Bahkan saya bersaksi sendiri, wong Yahudi cerdas-cerdas wong itu nggak pernah menang debat sama Nabi. Karena Nabi itu memang ada kecerdasan nubuah. Saya ulang lagi ada kecerdasan apa? Nubuah. Padahal Nabi nak ngendikan ya simpel. Itu yang tadi masalah akidah. Yang kedua masalah sosial. Nabi nak ngendikan itu yang menangan. Fatona. Nabi pernah ngendikan gini. Al-qatil wal maktul finnar, yang membunuh maupun yang dibunuh sama-sama di neraka. Yang duel maksudnya ya. Saya ulang lagi, tapi yang kasusnya apa kan? Duel. Duel itu bertarung, apa? Bukan kalau kamu tidur tak bunuh, itu berarti kamu mazlum, apa? Didolimi. Ada orang duel, terus yang satu mati. Kata Nabi, yang membunuh maupun yang dibunuh sama-sama di neraka. Ini kan tentu janggal. Makanya sahabat tanya, ya Rasulullah, hadza al-qatil fama balul maktul. Oke, saya terima. Kalau yang membunuh itu di neraka. Lalu dosanya yang dibunuh apa? Dia kan korban. Cara pikiran sahabat dia ini kata Nabi apa? Innahu kana harison ala qatli sahibi. Dia pun mentalnya pembunuh. Cuma nasibnya jelek saja dia terbunuh. Tapi mentalnya juga ketika seseorang duel, ini kan sama-sama ingin membunuh. Cuma nasibnya buruk, yang satu ini terbunuh, ini fakta. Tapi mentalnya apa coba? Pembunuh. Nah itu hebat cerdasin Nabi. Makanya Nabi jawab simpel, innahu kana harison ala qatli sahibi. Sebetulnya yang terbunuh mentalnya juga pembunuh. Nah, itu fatonahnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Keluarga sekali. Sehingga agama ini bisa terjaga. Nah sekarang itu enggak. Orang itu mendahulukan ibadah. Enggak boleh. Ibadah itu harus dikawal ilmu. Kuluman biwiri ilmin ya'malu fa'ahmaluhu marjudatun apa? Karena setiap ibadah yang enggak dikawal ilmu ini ibadah pun ya sia. Itu Habib Zain bin Semit, Habib yang sekarang mungkin keyakinan saya yang paling alim di Medina sekarang ya Habib Zain. Karena kemarin ada Habib Salim Asyadiri sudah wafat kemarin. Beliau orangnya dulu orang alim yang kalangan Habib kan Said Muhammad, Habib Zain, Habib Salim Asyadiri yang seangkatan itu. Itu Habib Zain cerita gini di kitab Manhajisawi. Ada orang abid bodoh. Saking bodohnya itu dia ngaji kata kiainya gini, sing darani zina iku wong lanang ngeloni wong wedok liya. Nganti alat kelamine mlebu alat vaginane wong wedok. Terus iku jenenge zina. Singkat cerita dene iku wong ahli ibadah mau zina. Tuku khimar wedok dinggo penyalur sake dene. Mergo sing penting ora wong wedok. Betapa bahayanya bodoh, padahal dia ahli ibadah. Kedua yang diceritakan I'anatul Thalibin, lu elek benar aja diceritakan I'anah, lu naik. Ada orang alim tapi fasik. Saking fasiknya dia tuh seneng mabuk. Tapi wong jadi sisi asia soleh, nak mabuk ning masjid. Ya kaya wong zaman akhir, kan ono to wong fasik tapi semi soleh. Semi soleh ngene, orang fasik kan nek ning terminal wae gelem uripe ya ora ning pondok, ning ngaji, tapi tetep fasik. Sehingga si dibodohni iki ora wong terminal ya santri. Moncer rodok soleh. Mabuk. Ya dia sering tidur di masjid tapi mabuk. Yang satu abidnya ahli ibadah tidak punya ilmu. Nah, terus ada dua ulama debat, Abdul mana? Yang satu bilang Abdul yang alim fasik. Yang satu Abdul yang abid bodoh. Ya saya tes. Terus dua ulama ini datang ke abid yang bodoh. Pas wiridan. Wiridan ya di rumah kan sini gede, pokoknya transparan lah kayak sekarang. Pas wiridan. Si yang ngetes tadi bilang gini. Ya abdi ana rabbuka, saya ini Tuhan kamu. Seneng kamu do ibadahmu sekep. Saiki tak nobatno aku ridho mek kowe. Kayak saja rasa ibadah tenang ae tak ridani. Lha aku langsung sujud syukur, matur nuwun Gusti, matur nuwun. Ya. Murang sifatane ngono. Matur nuwun Gusti. Napa? Ibadah kula pun jenengan tampi. Seneng sing duwe pendapat, napa? Mun HP ini sifatnya ngono kan, isa-isane.
Semenang, gore Gusti kula sesuk Isra ibadah, isu Isra ibadah meneh. Terus jare sing berpendapat wong alim li Abdul wis menang. Delok jagomu. Wong kok bentone ngono. Nah dekne iso ngaji mesti ngerti nak kalame Allah ora padha mek kalame menu. Wong nganggo huruf kalimate wong karo dene ora kaidah wong ora nabi ora mungkin domongi pangeran iku ora nabi kok GR. Domongi pangeran bintu jagomu iku bintu. Wes saiki tes golek wong alim. Warane wae. Pas mabuk ning pikir masjid. Maya mabuk tenan. Wis mabuk jenenge wong mabuk. Ya ngono kok. Ndelik muni ngene. Ya abdi saya lama sekali melihat kamu maksiat. Boyo isen mbek aku pasti pangeran. Wong gak amen maksiat ae. Boyo isen mbek aku. Sing mabuk mau golek pedhok. Fulan, kowe tak ulang pangeran iku sapa? Pangeran kok ngomong koyo kowe dibedak. Dadi dekne mabuk teki jek ora ana Allah lesa kami slihi. Seun. Dibedak. Ngono ngono. Yo, tetal kok ora waras lae jek ora. Di pangeran di ora. Karena kalau wong ngerti ngaji kan ngerti kita itu ora nabi. Mungkin enggak ada nabi didhawuhi pangeran, enggak jawab. Enggak mungkin karena Nabi Muhammad nabi akhir. Enggak mungkin ada orang lain dikhotobi Allah langsung. Mestinya sing ibadah mau ngerti kan ya ora jawab. Pas ana ngomong wong nganggur. Terus siram banyu. Enggak malah matur nuwun Gusti, matur sesuk bebas pun. Sehingga keyakinan ulama orang alim fasik dengan abid budu masih afdal orang alim fasik karena setidaknya enggak merubah konstitusinya Allah Subhanahu. Ini kalau kamu percaya berarti kan dia mengatakan ada orang setelah Nabi Muhammad sing diomongi Allah. Kalau abid ini kamu terima berarti merusak akidah Islam. Ada orang di luar Nabi yang dingendikani. Kalau orang ini kamu percaya orang lain ngomong itu semua berapa ribu Nabi? Karena semuanya untuk khitabi Allah Subhanahu merusak Islam to ora. Tapi nek sing mabuk kan dene dhewe, ora mati-mati dhewe kena penyakit. Tapi kan dene dhewe sing mati tidak merusak akidah yang lain. Pemenang cek iso bedak bareng. Masyhur, jadi gede golek pentung. Ya fulan ulimu kal ana rabbak. Kowe tak ulang pangeran iku sapa? Ora ono pangeran ngene iku ning dinggon pangeran ora padha mek makhluk. Untunge ra kecekel kaloro. Walhasil akhirnya menang sing darani wong alim fasik luwih afdal timbang wong bodoh ahli ibadah. Ya syukur-syukur sing alim mboten fasik. Tapi kan yo aneh. Tapi sing saleh mau yo asline yo ora saleh-saleh banget. Ya kan urusan akidah coba. Saman keyakinannya apa dalam Islam? La nabiyya ba'di. Setelah Rasulullah Muhammad enggak ada nabi. Kalau enggak ada nabi berarti enggak ada wahyu. Kalau enggak ada wahyu berarti enggak ada lagi orang yang dikirani Allah langsung. Berarti dia perusahaan akidah enggak yang mengatakan Allah ngomong langsung. Ngawur sekali. Jadi kalau ribuan orang begitu, kacau betul Islam. Ya hatmu, wah merusak. Karena kalau suwon guys, pokoknya ngaji. Ke fasadun kafirun alimun nama mutahatiku. Tapi wa akbaru minhu jahilun mutamatnasiku. Jadi perusahaan dunia nak ana wong alim pak. Tapi luwih rusak meneh nak ana ahli ibadah. Tapi saiki zaman akhir, bodoh ra ibadah malah. Saiki zaman akhir ya. Mun terus nang. Jadi kalau suwon pokoknya nah niki tesih ngaji tentang ini ben sampean eling awale Allah gawe langit bumi dimulai dina Ahad. Iki go eling-elingan nak kita iku eling. Nak kowe imanem ben kuat iku eling bahwa kita ini pernah ndak ada. Iku Allah iso gawe Nabi Adam sampai lemah. Apa meneh sumben wis dadi lemah, materinya ada, tentu lebih mudah. Sumastawa mengkono munggah sapa wa taala ala arsi ngatasé aras. Wa wa te aras fil lughati ing dalam lughat iku sarirul mulki, iku singgasanane raja. Istilahan kelawan munggah yaliku kang layak apa munggah iki lan apa. Jika ra sambayang sono kursi ini Allah duduk enggak. Tetap Allah itu napa laisa kamislihi. Ini tak tambahi lagi tradisinya ulama dalam bab ini. Saya punya kitab buku Aidil Aqaid karangan Imam Ghazali. Kalau ngarang begini. Wa huwa ta'ala fawqa arsy wal arsyu mahmulun bi lutfiyati wal arsyu mahmulun bi qudrati. Jadi kalau ngarang itu dibalik. Allah adalah pencipta aras. Dan aras itu bisa begitu punya eksistensi juga karena kudrohnya Allah. Aras dari enggak ada menjadi ada karena kudrohnya Allah.
Aras punya eksistensi di sistem tata surya juga karena kersane Allah. Fal arsu mahmulun bi qudrati. Jadi bukan aras yang hamilun ning Allah tapi aras yang mahmul yang dibawa Allah. Paham sih maksud? Kalau kesannya Allah yang istawa al arsy kan nanti takutnya ada orang membayangkan Allah untuk duduk butuh tempat yang bernama kursi dan aras. Harusnya dibalik. Al arsyu makhlukun khalaqahu wal kursiyyu makhlukun khalaqahu. Aras juga makhluk yang diciptakan Allah. Berarti eksistensi aras bergantung kudrois Allah. Jadi begitu terus ulama dulu kalau ngarang. Sehingga nggak perlu janggal. Kalaupun ada aras memangnya masalah. Wong tetap menunjukkan kudrois Allah. Allah yang apa? Aras yang butuh kudrohnya Allah, bukan Allah yang butuh aras. Makanya disebut Allah Al-Qayyum, zat yang bisa berdiri sendiri. Malah di sini disebut istiwaan kelan munggah yali kang patut apa istiwa bilih kelan Allah. Malakum merono tetap kedue sira kabeh ya kufar Makkah ta kafir Mekah. Zaman itu yang dikitopi mintuni sangi salian Allah itu min waliyen sapa? Min waliyen saking kekasih atau penolong. Ismuma biziyadatin utawi dawa min nadirin iku ismuma dadi isi memma sing dawuh malakum biziyadatin min kelawan nambah nomin aina siren tegese ora ana penolong wala syafi'in lan ora wong sing iso nyapati ya faul kang iso nolak apa sapi ada bau ing siksane Allah siksa angkum sang sira kabeh apala tadzakarun ana ta ora ing sira kabeh apala tadzakarun ana ta ora ing sira kabeh hadza ing patut minuna mongko iman sira kabeh. Tidak biru ngatur sapa wa taala al-amra ing urusan minas sama isang ndur ilal ardi maring bumi. Ya nah cara maknane ya minas sama sange langit ilal ardi maring bumi. Sing mesti nu nak ulama riyen maknane ya misale minas sama sange alam dhuwur ilal ardi maring alam napa? Ngisor. Muddat dunya ing periode anane dunya. Yo ngatur ngono iku zaman ning dunya sampeyan ora ana dunya kan yo ora ana bumi ora ana langit. Tapi kan Allah tetep mudabbir. Ngeten lho sanane mikir tak warai. Saiki langit itu makhluk napa mboten? Makhluk. Bumi berarti iso rusak. Allah ora iso rusak. Berarti nak donya wis rusak, Allah tetep mudabbir. Cuma sing diatur ora ono mergo langit bumi. Rusak. Tapi Allah kan gak iso rusak. Mulane dewe Imam Suyuti, Allah ngatur langit bumi ya zaman bumi jek ono mudatat dunia. Tapi nak donya wis ora ono, Allah tetep al-mudabbir. Sumaya rujuk mongko nuli munggah sapa wa taala. Manane yarji utik dadi bali apa amr urusan wa tadbir lan penataan ngatur dunya tetep balik ilahi maring Allah. Fi yaumin ing dalam siji dina kana kang ana apa migdaruhu kira-kirane yaum iku alfasanatin. Iku misale 1000 tahun mimma sangi hitungan tak udune kang ngitung sira kabeh fitinya ing dalam dunya. Jadi Allah ngatur dunya itu dalam waktu sehari yang sehari itu sama dengan 1000 tahun. Ora usah bayang nombak ruwet. Sebenarnya buktekno. Rasa bayangno. Wa fi suratin yang surat dengan istilah khamsina alfan apa? Sana wa fi surati sa'ala yang dalam surat sa'ala sa'ilum bi adzabim wa lil kafirin alaysa lahu dafi min awwalil ma'arista'rujul malaikatu wa ruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaru khamsina apa? Alfasana. Wa fi surati sa'ala yang dalam surat sa'ala utai dawuh khamsina alfasana. Ini bukan berarti antar ayat Quran bertentangan. Yang satu cerita 1000 tahun, yang di sini 50.000 tahun. Wa wa yaumul kiamat dina kiamat mergo li siddati ahwali. Artinya gini ya, ini kan alfasanatin kan ada kata mimma ta'udun menurut perhitungan kalian atau perhatian kamu. Berarti ada orang yang perasaannya itu 1000 tahun, ada orang yang perasaannya itu 50.000 tahun. Karena ukurannya subjektif mimma apa? Ta'udun. Artinya gini, ada orang mukmin yang merasa cepat sekali, ada orang kafir yang merasa lama sekali, karena ini subjektif. Wa yaumul kiamat dina kiamat. Mergo li siddati ahwali krana bangete praharane yaumil apa? Kiamat binis bati kelan kanis kan noinal kafir maring wong kafir. Wa amal mukminu anapun te wong mukmin fayakunu mongko ana apa kiamat wa akhfa. Fayakunu mongko paluwe ringan alaihi ngatasi wong mukmin min sholati maktubatin dibanding salat fardu. Yusolliya kang salat sapa wong mukmin ha ing fardu fid dunya ha ing salatan maktubah fid dunya ing dalam dunya. Jadi ngadepi kiamat sing dahsyat itu perasaane wong mukmin koyo ngenteni salat. Mulane kula warai ya, kula niku dijazahi para ulama niki silsilah nganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kowe tak warai nak urip sing bener ngeten. Misale sakniki kan barisak. Napa? Kan misalnya rata-rata
tiang itu kan urip kepengen mapan, di rumah kepengen di anak akeh terus kepengen ya di bojo akeh macam-macam. Tapi kan rawan diomongno sing. Intinya itu ngenteni mapan, direwangi ini ngenteni mapan, direwangi macul, nyupir, direwangi dagang kepengen mapan. Jadi kowe iku ngenteni mapan. Pangeran iku ora ono. Pangeran ora ono ning atimu. Lha iki elek. Yen nak kepengin saleh tenan ngene wae. Tapi takoki pangeran, "Hak kowe opo ning dunya?" Nggih, Pak Do Isak. Lha opo sih ngentosi subuh? Mau bar subuh takoki pangeran, ngenteni opo ning dunya? Ngenteni duhur. Cek aku ngopi, cek jagongan, tapi posisiku ngenteni apik. Mulane dawuh Kanjeng Nabi, wong mukmin itu bena hasanatan. Wong mukmin itu mengalami dua kebaikan. Hasanatan qad qadara, satu kebaikan sudah dilakukan, wa hasanatan yang taziruha, satu kebaikan masih ditunggu. Sehingga kita rapatnya bagus terus. Jadi kalau saya isak, baru apa? Mau isak. Lah terus apa? Nggih ngantosi subuh. Ya berhubung suwi kalau tantosi betuhu. Wah, penting kan ngenteni. Nah terus bersubuh tak kau pengiran bersubuh ampun, lewat apa? Ngantos itu. Berhubung suwi tak tinggal mangan sampai sebenarnya. Jadi orientasi kita ini kebaikan. Ini disebut famangka hijratuhu ila Allah wa rasulih, ya hijratuhu ila Allah. Orang yang orientasinya ke Allah dan Rasul ya pikirannya Allah dan sehingga kalau kita misalnya mau mati, Gusti kok mati sakniki kula dereng dhuwur, ya dhuwur sih. Engko misale cek urip, ya mungkin bakso asar boten nopo. Enggak bar, ojo kok ngene, apa mati lah Gusti urung di duwe. Oh, berarti orientasinya dunia. Ya wis sing disebut pamangkana hijratu ila dunya awi mraatin yang kihuwa ya hijratuhu ila ma hajar. Ojo kok hijrah orientasine babonan sampai dunya. Lah nek kowe misale takon kowe bahasa subuh pun. Lah saiki urung siap mati. Dereng mapan Gusti. Ya itu berarti enggak ada otak kamu di hati kamu Allah dan itu tidak boleh. Makanya di sini nanti orang mukmin ukurane ning hisab ku koyo salat. Jadi sampean kowe nak hisab ku cepet mergo takoki pangeran wae. Tapi yo buktekno ning atimu. Mulane kula niku pede. Kula mati ku pede. Mergo pikiran kula ning donya iku misale kula niki kan mulang jenengan kan. Terus malam Selasa insyaallah cek mulang, Selasa isuk mulang. Kula mulai teng narukan niku perbu pagi di mulang ngeten teng jamaah itu. Di pikiran kula ya bar mulang neh, bar mulang neh, bar salat meneh. Dadi ngono tok. Lo betul nanti kepikiran mapan bareng wis. Ora koyo kowe. Wis kowe rew cita-citane. Cek pinter. Wah ya Allah, tonggo sepuro pangeran. Lah ya wong mukmin iku bena hasanaten di antara dua kebaikan. Hasanatun qad qadu, yaitu kowe wis salat bisa. Wa hasanatun yang tajiruha misalnya ngenteni. Jadi siklusnya ngono ta kok. Bersebuah ampun. Lewat kok ning dunya. Ngertos iki dhuwur. Berduhur, lewat itu ya, ngetosi. Jadi mau tentenan sampai kebaikan. Wah itu hebat, teman-teman. Iku Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi pinter tenan. Tapi nak ngendikan pun, tapi nak ngendikan meden-medeni ya medeni wong. Tapi wong mukmin itu di antara dua bahaya. Bena makhofaten. Orang bar kan ngendikane orang bar. Bena makhofaten di antara dua bahaya yang menakutkan. Napa ya Rasulullah? Masa lalu yang enggak tahu Allah menerima apa enggak? Dan masa depan ini cek soleh tau ora terus ra sida wedi. Ya kita kan punya masa lalu yang kita tidak tahu. Kalaupun ngamal baik itu nggak tahu diterima apa enggak. Dan kita nggak tahu apa ke depan kita masih baik. Makanya orang mukmin di antara dua kebaikan, tapi ya di dalam dua ketakutan. Itu disebut wong mukmin bainal khaufi war. Paham ya? Sehingga kita seimbang. Ya wedi misalnya kowe lho, masih wis tahu macam-macam. Kan ora mesti salat masa lalu ditompo. Masa depan kita ya ora yakin apa kita betul masih soleh seperti masa lalu. Jadi, makanya orang mukmin di antara dua kebaikan yaitu satu salat yang dilakukan dan satu kebaikan salat lain yang masih dinanti-nanti. Tapi ya dalam satu bahaya apakah amal kita diterima di masa lalu dan bahaya yang lain apakah betul di masa depan kita lebih baik. Ini disebut fal mukmin bena makhofataini bena ajalin qatmando layat di mawu mafa'ilun dan bena ajalin sing akan datang yang kita tidak tahu nanti Allah bagaimana dengan kita. Ini pentingnya ngaji sehingga kita akhirnya apa wayatuna rohobam warohata. Jadi Allah mensifati orang mukmin ya orang yang berdoa atau beribadah ke saya rohobam warohata ya ada rasa senangnya tapi ya ada rasa takutnya. Ulama menyebut ini apa? Al-khaufu war.
Dari kau temu kono kafe dari kalau Hollywood itu temu kono cat sing gawe anu biru kang ngantor. Iku alim luwih bidat sing pirsa barang gaib wa syahadati lan pirsa alam syahadat. Matik se perkara go bakang kok apa makne kal kisah makhluk wa malan perkara hadir kang hadir apa mak. Ala jitu dat sing menangan iman iku dat sing menangan timulki dalam kerajaane Allah. Ar-Rahim tu dat sing welas di ahli taati kelawan ahli taati Allah Allah di asna. Yeah.